Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lando si ɗon e jam. Lan anndi buy wono ndaarude ballon ne mo kala ko anini ɗum. Ay, enen en ndaarata ballon. Enen ballon men on ɗo. En zuway mo ɗo vrai, vrai. Yes. Hade kadi en yitidii ɗo, ka tawata en yewtay piiji buy. Ato non en fuɗɗaade o vidéo ɗo, ɗo weltantoɗen Honorable Cellou Baldé. En nani yewtere makko nden. Yewtere haqiiqaare hakkunde e Allah, billahi wallahi tallahi. Sabu na si a yi'ii hannde Mamadi Doumbouya no waɗa bewre, himo waɗa birdi birdi, ko parce que ko menen joɗɗini mo. Ko UFDG joɗɗinno Mamadi Doumbouya en République de Guinée. Ɓawto non ka o anndi ɗum, o tawi hannde kadi ko yo yaaru menace, ko yo yaaru doole, o tanta intimidugol. Kono hani kono ɓuri kirɗude. Ko tuma innuɗa intimida e joɗɗinɗo ma, ko ɗon woni problème o. Et je rappelle aux Guinéens, on ne doit pas avoir peur. Parce que ko ɗum ɗo waɗi hari leydi men ndin développa. Ko hulugol waɗi si tawi leydi la Guinée ndin hani ndi kali. E mi laaɓanay tun non Mamadi Doumbouya ɗo ce soir. Ka Alpha Condé waawali men hulɓinde ɗon, anndu men déstabilisé te, ça soit clair pour toi. Tu seras déstabilisé. Tu n'as pas de sacrifice. Tu n'as aucun sens. Tu seras déstabilisé. Bien entendu, ka nder capitale ko Conakry, o yi'i ko woni kon feƴƴude. Maître Lalla, vous savez bien, le président Cellou Dalein actuellement, il se trouve à Dakar, précis, dans notre capitale sénégalaise. Donc, il montre beaucoup de choses, il montre beaucoup de caractères, il montre beaucoup des actions. C'est-à-dire, aujourd'hui, vous avez vu plusieurs différentes images. Façon photoji buy, on yi'i tawayɗi ko ƴettaaɗi ka président Cellou Dalein yaltina directement. Tawata buy yi'i ɗi, kono on faamaali ko ɗin photoji ɗon fof haali ka. Bien entendu, la Euro Maître Amadou Bella. Awa jama, yo mi haalan huunde wootere. Ko saati kon hino laati. Ɗo e le 11, haray piiji buy kadi waɗi. Haray président Cellou Dalein holli no weltanii jama on. Ta gooto maapano mo. Jama wonu suude e préparo fii prochain manifestation ji ɗin. E yo Guinéen ɓe non anndu, franchement, tawtuɗa, a tawtaali, wonanɗa, a wonana, ñande kala Cellou Dalein wi yo jama memo ka hoore laawol ɓe yaltay. Donc on attend le bon moment. On reste derrière notre président. Donc attendez le bon moment pour mettre votre pied dehors. Ɗum kadi yo laaɓan kala sikkuɗo la Guinée manifestetaake, jooɗo seeɗa habboɗa. Aray président Cellou Dalein holli yo Guinéen ɓe wonu sempre wona déterminé. Ato non en artude e ɗum ɗon, ko ɗo noddeten Charles Wright, o jammitiiɗo procureur de la République. Jama, si naa ko wayri wayli e nder République de Guinée, Charles Wright wanaa gooki tun hooɗata, walla yi'ata yeeso makko. Haray non, ɗo wanaa goɗɗo windi hoore Charles Wright de, ko kanko yalti windani hoore makko. O wi'i wo karamokoojo no kankan no gerude mo. Partageanee la vidéo au maximum. Jama, lande Charles Wright moƴƴa. Ɓe jammitinooɓe procureur de la République fop woni adjoint, woni avocat de défense. Ɓen ko honto seedi e Cellou Dalein? Awa Charles Wright, mi yewtuno ma haala. Sikkuɗaa ɗum ko samakala. A wonay Charles renversé, na Charles Wright tun de, parce que bewre e waasere needi, an ko arduɗaa kon, Guinéen jay gooto ƴettantaama ɗum. Awa e nder ɗum ɗon, an Charles Wright a fuɗɗike innugol wo mo hoyɗude gooki, mo hoyɗude piiju paajuure, ko kanko tigi yalti windani hoore makko. O haray e karamokoojo féticheur jo no kankan, on no gerde mo, on no wadde mo ɗum, on no faalaa mo bonnude. O wi'i non kadi, wo o ƴetti juuɗe makko ɗen e hoore makko, o fawi ka Alla. Awa Sarlu way to mi yewte haala. Nana. Ay mi nani o jooni a heɗoto lan. E, je t'avais dit un jour, a dartoto fo ñande kala haalɗa fii menen ɓe wolaɓe ko réseaux sociaux ɗo men jiiɓete. Surtout précisément moi. Ko wonɗa ɗon, ɗa andi ka neɗɗo wonɗo tooñude. Ko atti kon tawo, an ka vrai keefeero, vrai geddo Alla. Goɗɗo wata fewtugol goɗɗo wi'a ko keefeero, kono an déjà ka keefeero. Parce que ko golle Fir'awna e Haamaana wonɗa waɗde. Ka vrai bandit. Donc, mi andintinnay non jamaa on, bandit on e bandit on yiiday. Awa accude Sarlu Wayte ɓe Kankan ɓen. Ko ɗo non mi torotooɓe accélérugol, parce que hannde Sarlu Wayte ka o fewndi ɗon, o faala ukkugol jamaa on e hoore penaale makko ɗen. Donc, si ɗa gereede ɗum kadi ko maara haa ka Facebook ga. Awa, bien entendu, Sarlu Wayte o mo yi'oton tawo, ko kanko suteni Tamba Jakariya, suteni Ummu Hawa, initi ɗon Esther. Foppu yi maanditi. O faala waɗde njaggu, o inni kala haalɗo fii ɗum, ay nden ñande mo sikkude himo mari doole. Andi ka aduna ɗo, ñande kala sikkuɗaa aɗa ɓuri goɗɗo, ko nden ñande Alla paacintinta ma e leydi. Sarlu Wayte sikku no heɓi power, parce que o jonnaama gardi. O sikki o heɓi doole, parce que o sikki Lagine ka junngo makko woni. Tu te trompes, mon frère. Alors, ce que je vais te dire, avant que ça soit trop tard, avant que ça soit trop tard, mon gars. C'est moi qui te le dis. Eh, jogiiɓe o numéro an noddirooɓe lan Ubu Aba. Mi alaa Dakar. Une fois que tu m'appelles, je coupe. S'il vous plaît, haray terte numéro an on. En fait, il pensait que c'est fini pour lui. Hé, hé. Ay mo jonna gardi. Himo mari power. Mo jonna otooje veya. O naatay ka faalira. Ɓe waɗana mo siren, o rewa laawol ngol o faala. O sikki c'est fini. Alors, je te rappelle, Sarlu Wayte, c'est le début de commencement, ça. Ça, c'est le début de commencement. Donc, le pire et le pire va venir encore. Et tu verras le pire, je dis, hein, le pire. Ko tawata kadi ko foori ɓuri ɗum ɗo. Ok. Haray ɗum ɗo, Sarlu Wayte weeɓitani en ɗum ɗo. O holli o karamokooɓe ɓe Kankan ino gerde mo. Menen non men souligniino ɗum tawa to hewtude hannde. Mamadi Doumbouya de en d'abord ko jalan o laamori. Ko neɗɗo bandit, délinquant, tawoowo alaa ko hikkini sinaa fii bandiyaagal. Donc kanko Sarlu Wayte non, taw yejjutu, himo tooñi taw julɓe Lagine ɓen fap. Himo siiñi yo cuuɗi yimɓe liɓe e hoore tooñe. Wallay, billay, tallay. Min haali. Kala tawaaɗo fii déstabilisugol Cellou Dalein en République de Guinée, ko an tigi yaltata ñande goo, wattaaɗo hay 3 mois. On tawa on fof mo on yalti, on tuubi. Ah, on demande Cellou Dalein pardon. Hakkunde Allah. Attendez un peu seulement. Vous allez voir qu'est-ce qui va passer exactement. C'est-à-dire, ça ne manquera pas. C'est moi qui le dis et je rassure ma parole. Ɓen wonɓe waɗde ɗon birdi birdire fap, wonɓe waɗde poco pacare, yo ɓe habbo. Fuɗɗori Mamadi Doumbouya, attendez seulement. Donc, Lagine fen ɗo ka fewndi ɗo, ko leydi ndi alaa justice. Leydi tawndi, sariya alaa, ko sariya laamu hoore mum. Ko kamɓe joɗɗini ñaawooɓe ɓen, ko kamɓe joɗɗini ñaaweteeɓe ɓen. Donc, et ainsi de suite, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, il faut qu'il y aura une forte mobilisation pour accueillir Cellou Dalein en République de Guinée. Forte mobilisation. On forte mobilisation, non, ko yo jamaa on heɗito, parce que cela est dit par Fodé Oussou, le vice-président de l'UFDG. Jente moƴƴana non, sendito non nde yewtere ɗo, parce que mi haalanay ɗo CNRD ko ɓe wuli kon. Ɓe daɗaali ɗum e, parce que actuellement, a waawataa hulɓingol. Oɗa hulɓina paykun, kono a hulɓintaa kiikalaajo ka. Ah, iɗa hulɓina paykun, kono a hulɓintaa kiikalaajo. Donc, dans ce sens, Guinéens de Guinée, de Conakry à Yomou, déjà vous avez dit et vous avez mis alerte. No arde ko wiyetee ko manque d'électricité dans l'étendue, c'est-à-dire l'étendue territoire République de Guinée o fof, courant aray mankugol. Carburant on, ça va s'augmenter. Dès maintenant, le carburant commence de manquer à côté de Kindia. Ko non non yarata, ko ɗum inni on e taw ngawju. Nde Cellou Dalein tippa la Guinée, Tawa hare Lagine fop no besoin ni yaltugol ka hoore tandi trottoir. Fop! Tawa taw suma hare si yimɓe ɓen hare, c'est-à-dire, hare Gine fop no abbi si wi pan! Ko yo yalti directement. Directement. Donc, je rappelle, des Guinéens, des Guinéens, de l'extérieur à l'intérieur, dans notre pays, de se préparer. On préparation taw, ko préparation ɓurɗo forude. Taw mi andintinnay ɗo taw Mamadi Doumbouya, Guinéen ɓe ɓen détestii mo depuis. Je vous dis de partager cette vidéo, il y a beaucoup de jeunes qui sont occupés aujourd'hui. Partagez-le au maximum. Kala naatuɗo ko yo sendutu. Parce que information ɗo ko feƴƴoowo. Ɓaato ka men wii ɓe cuuɗi ɗin piitetaake e leydi, marsata. Il y avait des jeunes qui sont préparés même de brûler. Mi haalana on ɗo ko on annda. On no jeune ɓe buy préparé ɓe. Nokkeeli buy e quartier ji ɗin. Ɓen no sooduno essence, soodi piiji bus, deesudunooɓe, accanonooɓe galle baaben mum. Ɓen no deesudunoo, biiluwal attono toongal ngal nan arde, liɓa suudu maɓɓe ndun. Ngal biiluwal ɗon e on soferjo ɗon ɓe maayayno. Sabu na e mo liɓi ma suudu darnanta ma e fus. Na goɗɗo ɓe wuli de, ko danger ko wonno ko fokkutude, ko ɗum Mamadi Doumbouya wolana, o yiltiti. Awa jama, en anndi ɗo, hannde kadi ko affrontement. Lagine, en wuli ko en daɗata. Ay hari ko gere hulɗen, hari ko piiro, hari ko beppineede. On faamine? Donc, la Guinée est loin d'être dans la paix. C'est-à-dire maintenant, ce que je veux dire, Fulɓe ɓen, min nalde ɓe jammitiiɓe ɗo Fulɓe, waɗɓe innde mum Fulɓe. On faamine hara na Fulɓe, hara ko fenaande ɓe, hara ko fake. On faamine? Hannde kadi, objectif Pullo Fuuta on, ko yo Pullo laamo. Kala on Pullo waɗɗo ka hakkille mum, min ko mi wi ko yo Pullo laamo, no wontirta o, no wontirta. A nanay woɓɓe no inna, "E, yo Pullo laamo, ay so gollata." Ah, menen, objectif amen ko yo Pullo laamo, min tefay o gollay walla o gollata, walla o changeay walla o changeata. C'est pas notre affaire, hein. Notre vision, notre objectif ko yo Cellou Dalein laamo, no wontiri o. C'est clair. Il faut que yo ɗum o laaɓan ɓiɓɓe leydi. O anndi ko ɗum waɗi si ɓe détesti. Mais combat men o, pourquoi ils détestent notre objectif? Parce que a nanay Fulɓe gano enna. Ɓe si ko kaari laami so golla. Min he, min babba ko haali ɗum. Hannde kadi objectif o, ko yo Pullo laamo. O laamora no Alpha Condé laamori non. Très clair. O laamora no ɓe ɓi vagabond ɓe woni laamorde ɗo ni e hoore men, njaggo en, marsa, enen kadi ko yo en laamu. Aya ɗo, maninkaajo, kini koni rien du tout. Hara e innde makko hay formalité ordinateur o wata waɗde. Nana ɓe yan o woni ministre. Ndaare wano wiyeteeɗo Dansa Kourouma. Et aujourd'hui, je rappelle, il y a des Peuls, il y a des Peuls qui veulent coûte à coûte que ça va finir avec Cellou Dalein. Ko ɗum woni vision maɓɓe on. Hannde, hannde, sago Fulɓe goo. Je l'observe, hein. Sago Fulɓe goo hannde, ko yo Cellou Dalein hootu, o nannge, o soke. Ça, c'est leur vision. Hiɓe anndi le ko ɗum kadi ɓe préparé. Mais hannde, objectif on, enen vision men on, hiɗen anndi gooto wata nanngude Cellou Dalein. Mais ainsi de suite, jama on ko ɗo doit faamude moralement, mentalement, hakkille Cellou Dalein ɗen hino jooɗii, no woni tranquille. O yi'ino goy ko ɓooyi. Il avait vu. Jooni non ko ni Guinéen jon doit faamugol. Cellou Dalein hors de pays. Ɓe accaali mo tranquille. O anndi ɓee ɗoo kala fokkutuɗo. Woni si ko an, woni si ko goɗɗo goo. Si Pullo arii, objectif maɓɓe on, c'est comment racler le Peul. Et à partir de là, c'est pour cela j'ai averti. Min no hino ton Fulɓe tawooɓe ko dekka ɗaɓɓata, comme Ousmane Gawal. Koko ɓe sokko, y en a plein comme eux, hein. Y en a plein. Y en a plein, je dis, y en a plein. Parce que hannde, Ousmane Gawal ɗaɓɓata laamu Lagine, c'est fini à jamais. Tout un Peul. Anndi ko ɗum innirten jamaa on, yo ɓe uddutu hakkille maɓɓe ɗen, ɓe annda menen ɓe wolanay ɓe, ɓe men haccaaka ko ɓe jeyi maa fii ko ɓe waawata waɗugol. Terte o numéro an, s'il vous plaît. Dans ces stratégies, hannde en anndi kala Pullo golluɗo ka gouvernement, fii maa on ko ɗon ɓe rewata, ɓe tappa ma. Hannde kala Pullo golluɗo e gouvernement maninka on, c'est comme ça on peut dire. Na gouvernement guinéen de, ko gouvernement maninka. Ko non waaweten haalirgol. Kala Pullo gaynoowo haaju, golluɗo e gouvernement maninka on, anndu an on ɓe rewa e rewete ɗen fap, fii no ɓe tuuninira ma. Ko ɗum woni objectif maɓɓe on. C'est comme ça ils vont détruire les cadres peul. Hannde ɗo sikkude Ousmane Gawal suusi ŋeƴƴude. Hannde so wiɗo mo faala laamu pam, ɓe anndi ko goonga. Ɓen nay mo détourné piiji. C'est clair kadi hara le foppu no reeni. Hay si ko tooñe, parce que goto wata mo wonande. Donc, fewndo men innayno ɓen fulɓe faalaaɓe laamu, ta ɓe naatu e gouvernement de la transition. E ino non conséquence on. Voilà les conséquences. Tan Alpha Condé, ayo jaɓaali golludugol e Lansana Conté. Ko fenaande, fausse information ɓe ƴetti ɓe fayi hoore makko. Ɓe wi'i mo naati rébellion, himo waɗi nii donso, mo naatitiri nii, himo yaltitiri nii. Kono Alpha Condé faami ɗum. Il était obligé de faire son première base à Burkina Faso, son deuxième est à Côte d'Ivoire, il a passé même par Sénégal. Hannde ɓe wonɓe innude ɗo fof, Cellou Dalein si ko gorko, yo hootu ko suudu makko ndu liɓa. Est-ce que on suusi ŋeƴƴugol? Onon ɗo fof ɓonɓe lanndaade on, mo suusuno yawgol. Le moment qu'on a affronté Cellou Dalein dans sa propre domicile, parmi nous, quelqu'un a dit quelque chose? Hannde, Mamadi Doumbouya, objectif makko on, c'est comment tuer Cellou Dalein. Et je l'avais dit dans mes plusieurs vidéos. J'ai dit, ah, la Guinée wawa Mali parce que ɓe éliminé opposant principal Mali on. Ɗum neeɓi. À Burkina Faso, pareil. À Tchad, pareil. Mais hannde, Cellou Dalein doit utiliser sa mentalité. Il doit pas écouter les gens qui disent, waɗir ni, waɗir ni, parce que, ben, c'est juste cela. En yii piiji buy, en doit ma faamude. En luttata tun à genoux. C'est pour cela que j'avais dit hier. Bus no anndi. Buy no ton. Hino anndi, so hiɗo annde, y a des médias, y a des radios qui se posent des questions comme des avocats. Ah, Cellou Dalein doit revenir. Ils sont dit ça depuis car longtemps. Est-ce que Cellou Dalein va revenir? Parce que ɓe anndi ko ɓe proposé kon. Ɓe anndi ko ɓe décidi waɗugol kon. Partagez la vidéo au maximum. Au maximum possible. Ça, c'est pas un problème d'un Peul. Eh non, eh non, eh. Grand, s'il vous plaît, si lan e direct, so noddi la mi kupi, jogite téléphone ji mon ɗin. Ah. Mi annda on no woni ɗum. Dans cette stratégie, onon wonɓe lan ndaarde ɗo, buy e mon no waawi waɗugol blog yaagal goy. Buy e mon no waawi waɗde wowla. Feƴƴina goonga kan, ko yii kon. Ɗum wanaa ko yahante birdi birdi ni. Ko clairement, chacun doit oser de dénoncer. Chacun. La Guinée wanaa leydi république. Ko leydi en otage. La Guinée wanaa démocratie, la Guinée ko leydi bandi. Donc, min Paikoun Sarre, mi yaltataa ɗo, mi affiche o, mi riska hoore an, a ronka yaltugol ton. Nde lan nangoye, est-ce que aɗa mari ko intervenir? Rien, absolument. Aujourd'hui, les gens qui applaudissaient pour Gneloy, aujourd'hui, Gneloy est en prison depuis des mois. On andi, ko men watta ko, chacun prend sa responsabilité. Chacun doit oser à sa façon. Chacun doit prendre ses responsabilités très franc. Aujourd'hui, Korboya se trouve en prison. Est-ce que c'est tout le monde qui parle de Korboya? Non. Gneloy, les gens qui disaient Gneloy est homme, le moment qu'il était en prison, actuellement il est là-bas. Est-ce que quelqu'un parle? Personne. Donc, notre vision, notre objectif, ko ɗum min mi jalanta e gooto. Sa ari anni ko an waɗi lan ko mi woni ko mineta fenay. Ko beppale. Ko ɗum min ka rakayi an sa ari tun a dekkoni min na ya seeku. Parce que ko min, c'est-à-dire, c'est moi qui a inscrit mon système. Bien entendu. Hiɗa waawi waɗde ndaara ko feƴƴata kon. Et tu seras comment? Min na individuel, ko direct. Na théorie, ko pratique. Terre à terre, chaque jour. Donc, dans cette stratégie, voilà, yimɓe tawooɓe, ils vont essayer de nous intimider, de passer par gauche à droite. Ça ne marchera pas. Parce que ko menen woni waɗde ko woni waɗde kon. Kala kadi suusuɗo, la personne doit pas passer par Z ou Y. A suusay direct. Sa waɗa hoore ma tigi tigi, a yalta e birdi birdi. Wona franchement, ko jokkuɗa kon, ko ɗum woni goonga ma kan. Ok. Hiɗen artude e toɓɓere wonde nden, très clair. Hannde, Pullo Fuuta huli haa tawi daɗata, franchement. En reeni ka tawi e nder Fuuta en alaa daɗugol. E nder Fuuta, l'intérieur de Fuuta, Fulɓe ɓen alaa daɗude. Jooni non, ko honɗum hulɗen? Ko wareede e sokeede. Ko honɗum Pullo Fuuta habbi? Honɗum, quoi? A reenoɗen, éviten. Évita problème, ɓe ara ɓe lanca suudu ma ndun. Évita problème, ɓe ara ɓe viola jaaja ma. Évita problème, ɓe ara ɓe naatindira famille ma on. Vrai, vrai. Yalta fus. Amadi. Tawa alaa ko wowla. Jooni non kon ko huluɗen ɗon, ay en anndi en daɗata. Il faut que Pullo Fuuta fop waɗa ka esprit mum, ko ma Cellou Dalein laamu. Kala kadi pullo yaltuɗo e on game ɗon, ko en ignoru mo directement. Flagrant. Déstabiliser on tigi. C'est-à-dire la déstabilisation, c'est de lui faire perdre la confiance. C'est de lui détester. C'est de haïr une façon très forte contre la personne. Ɗum non, qui ce soit, on s'engage, hein. Ɗum non, hay si ko honɗum nde wawata. Ɗawanande nde Paykun Sar, il connaît rien, il est ci, il est ça, mais ce que je peux faire, tu n'oses pas faire même 30 secondes. Tu peux me détester, mais tu peux pas détester ce que je fais. Dans cette stratégie, hande no woodi fulɓe et certains politiciens manipulés qui dit non, comment Cellou Dalein arta? Kombo inni Cellou Dalein dogu. Mais Cellou Dalein doga, ko ka aéroport o yaltiri. Ɓawto ka ɓe sikki Cellou Dalein faamaali kon ko ɓe miiji. Awa hande non laaɓanay ɗo Guinéen ɓe ɓen, surtout fulɓe ɓen. Wanaa Cellou Dalein perdata de, ko pullo Fuuta woni perdude. Nane non ngal pular, maanditoɗon moƴƴa. Si en darike haa Cellou Dalein ɓe waɗiri mo no ɓe waɗiri Ba Mamadou, pullo Fuuta luttay wullugol e nder République de Guinée. C'est moi qui le dis et je le répète. Maninka, si mo no faalaa wowla ɓe nana, mo no faalaa sowndo, mi wi'i ɓe faalaaka fii men, ɓe faalaaka fii pullo Fuuta. Ɗum si a wowliri doy, si a wowliraali doy, ko ko laaɓi pos, ça est dans les rails. Hakkundan e Allah, no yalti e programme ji ɗin fof, flagrant, alaa ka suuɗi. Ousmane Kaba, ay ko maninkaajo. Lekkol mo darni on, Kofi Annan. Nande na kanko e CNRD woni jindudude. Na kamɓe woni ƴawrude joldida. On yaal ɗum onon, tout simplement parce que ko maninkaajo. Pourtant, on ko wujji kon, problème mo waɗi on ɗum no ɓuri hay Air Guinée. Domaine mo darni on, école mo darni on, hakkundan e Allah no ɓuri coggu Air Guinée ji 10. Kono ay ko maninkaajo, oy fus ɓe waɗaali mo ka. Na mo jindude, ka conférence watta on yiyay mo nder ton ka, ka CNRD nodditata on yiyay, parce que tout simplement ko maninkaajo. Y en a plein comme ça. Si mi sitani on ɗo, on taway lannata. So on ƴetti wano Lansana Fuyante. Ha? Hande ko Lansana Fuyante woni programme ji maɓɓe ɗin. Wosi fii politique no noddede ko Lansana Kouyaté noddete. Lansana Fuyante. Ko ɗum inni on e jama, il faut que vous soyez digne dans votre stratégie. Soyez très franc. Eh non, eh non, min siga ɗi sonjaaji ɗo no mettalan quoi. Ah. Je vous dis, chers Guinéens, chers compatriotes, soyez très intelligents, très sages. Enen fulɓe ɓen, souvent ko enen janfondirta. So wi souvent min yimɓe buy ina, pourquoi tu sabotes Bah Oury, il est ci, il est comme ça. Miɗo ƴetti mo con, c'est un illettré mal intentionné qui ne connaît rien du tout. Ko ɗum mi ƴetti mo. Min si mi nani fulɓe ɓen enna, e Bah Oury no wawi politique. Bah Oury ko, min ni Bah Oury ko bepperi. Vrai beppe, vrai neɗɗo fuyante. Andi ko ɓenta kon fuyanteejo ka, neɗɗo mo anda e fus. Si ɗa ɗaɓɓude bulaw bien calé, neɗɗo ridicule, hara ko naggil. Fotto e Bah Oury, hara ya heɓi. Ba Ousmane, vous voyez, vous les politiciens qui s'opposent à Cellou Dalein, ko ni wontirton he. Ko ñande mayɗo o yimɓe ɓen anda e Jakari ari no wooda. Je vous dis, hein, parce que ko ɗa, toute chose que tu cherches par la haine, par la jalousie, par la démagogie, sache que tu vas perdre. Hakkunden e Allah, billahi wallahi tallahi. Je vous dis, hein. Donc, dans cette stratégie, ko min nata fulɓe ɓen, ta en jooɗo haa wa awa Ba Mamadou. Wata en jooɗo haa wa awa Sirajo Jallo. He, ko nanoto nouveau génération fop ko beppale. Pullo Fuuta ɗo, si Cellou Dalein esuyo Pullo Fuuta terto. Si ɗa faala mooɓu cliquer kalak ma fop seeka. C'est clair, hein? He, Ba Mamadou, alaa ko geraaka. On yii ko feƴƴi kon. Onon fulɓe ɓen, on yii koy. Ko ɓuri ɗum e pire fokkutuno. Fewndo ɗo ni kadi. Fewndo ɗo ni. On yii vision maɓɓe on. Woni cofun, woni gertokun. C'est comment éliminer Cellou Dalein. Si ɓe élimini Cellou Dalein, kala kadi aroyɗo, hay si ko min walla o, a taway ko ɗum wawata wonugol. Vision maɓɓe on, objectif maɓɓe on, c'est comment éliminer le Peul. Il veut pas voir le Peul au pouvoir. Leur objectif, ko ɓe waɗana kon ka hoore maɓɓe, c'est tout sauf un Peul. Jooni enen fulɓe ɓen, ko ma ndaren position ji meɗen ɗin. Hari ko opérateur économique hoolorɗen. Hannde ɓe faccini buy, ɓe peppini buy e leydi, ɓe faccintini bus e leydi, c'est clair. Donc o yii ɗum ɗon. Kadi Cellou Dalein mo mari ka o dira. Mo mari ko o dira ɗo yo wonu trop tard. A nana woɓɓe ne inna, si Cellou Dalein araali la Guinée, konto heɓata laamu? Cellou Dalein duuɓi jelu no piirude la Guinée? Combien d'années? De 2010 à 2020. De 2010 à 2020. E ay pare-brise oto makko on ɓe felli. Combien de personnes qui étaient blessées, tirées en balles réelles derrière Cellou Dalein? Cellou Dalein aujourd'hui, on avait dit avant aujourd'hui, Cellou Dalein no mari no wuurira, mo mari no ñaamira. Jooni non si ko worɓe, laissez Cellou Dalein à part. Créez votre force. Wallahi, billahi, tallahi. Hay gooto. Hay gooto. Personne. Hannde si feƴƴe Cellou Dalein na ko yi'oton kon ɗo. Ko parappu, ko bappa bappa, ko pot fop, ko beppale. Honto ɗum woni? Deƴƴi hokko. C'est tellement calme dans la cité. Hannde ko ber ko Cellou Dalein memmini o ko ber ɗum ɗon. Hannde si feƴƴe Cellou Dalein ko hombo kadi? Hombo? Tawata on si ma e Pullo Fuuta susta wonugol président de parti. Min haalani on. Hakkundan e Allah, billahi, wallahi, tallahi. Hannde si feƴƴe Cellou Dalein, Fulɓe ɓen daraaki o laami. Billahi, mare mandi to ɗon. Pullo Fuuta wonta e président parti politique. Min haali goy. Mi annda non si no enani on. Ko stratégie maɓɓe goy. Ndaare hannde si feƴƴe UFDG, ko parti hombo hannde marɗen? Hombo? Parti hombo marɗen? Tawata ko Pullo ardi. Hay gooto. Sa ƴetti Aliou Ba, agrément ɓe jaɓaali mo jonnude. Agrément taw ɓe salanii mo. Tout simplement parce que ko Pullo. Parce que Aliou Ba, himo mari mentalité, mo mari capacité, mo mari expérience. Ko ɗo mi wiroto Hadi Kubiya, giɗo am. Kono hay ko Pullo, ɓe jonnataa mo agrément. Ko fewndo kun wiyetee kun Mori Konde ɗo ari. Mori Konde. Ndaɓɓu ndaru foto on wa kun ɗo. Wo on inni awa min signani Aliou Ba agrément. He, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. He, hay assemblée o wata wadde. Hay assemblée o ko nouveau génération. Ɓe pale. Hino ɗo Fulɓe buy sikkuɓe jawdi mum lamminay ɗum walla fii no jooɗori Canada walla États-Unis. Tawa ko ɓe pale. So on artoy la Guinée agrément on heɓata. UFDG. Ko hombo woni vice-président? C'est un Maninké. Goɗɗo ay nde wonta. Si feƴƴe Cellou Dalein kanko kondisata. Nini ni si Fodé Oussou préparike. Ay tun si ɓe élimini Cellou Dalein. Ɓe ko Fodé Oussou wonata président. Walla o yahay. Net. Ha rewete ɓe fop o ardoto leydi ndin. Tawata gooto ŋeƴƴata. Billahi wallahi tallahi. Hakkunde Allah. On suma non, menen men piranta goɗɗo. A ko ɗum waɗi si mi wi'i, tout simplement, le peuple doit se éveiller, savoir quoi l'objectif, leur vision. Partagez la vidéo, eh. On yi'ay ɗo, parce que ɓe anndi ko goonga, on yi'ay ɗo compte ji tawoji alaa hay profit. Les comptes ne viennent de nulle part. Les comptes ne viennent aucun compte. Tawata alaa hay original. Ɗin compte ji ɗon, ɓe ara ɓe inna ɓe détectay ko mi woni kon wolde. On wata. He, ko mi woni Paykun Saare, tawo hay si ɗa détesti lan, a ndaaray lan. Haray a jooɗoto. An non ko ɓe wiyata kon, si debbo ko mo yiɗiima, he, jama, payle, jente lan ɗo nanon pular. Sa ari e nokku, ɓe jiwɓe wiyooɓe ma, min Paykun Saare no metta lan, mi faalaaka mo, mi yiɗaa fii on. Sa dragi on ko on jaɓata. A ɓe wiyooɓe yiɗaa lan fop, faalaaka fii an, ko ɓen ɓurata lan ndaarude. Partageane la vidéo maximum. Ko ɗum ɗo woni objectif on. Hey, ko min haala ma, eh. Kala mo yiɗaa no déteste ma. Min ɗa mettan, mi faalaaka fii ma, mi yiɗaa ma. E ko on ɓuri ma yiɗude. On woni maayde fii ma. Parce que mo yiɗaa ma ndaarataa ma sakko woola fii ma ka. Donc, ɗum ko clair non, ko clair et net. Kala wiɗo faalaaka ma, anndu ko woni maayde fii ma. Parce que ndaaru tun ɗo rewɓe buy ɓe neɗɗo. Mi faalaaka ma ɗa mettan mi. Anndi ko komo, a wolanay ɓe goonga tun ɓe nayi anndi, ko waɗayno ɗaa kon ɗaa ɗum no mettan mi, ari welataa lan kono itti ɗo jonda welan mi. Hey. Ñanngamadi ko acca e ɗum. Min sokkaajuɗi, a yiɗiray lan no mi wayi non. Mi accaaka koy, terre à terre. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarde o saa'i ɗo, buy aray ɗo sikka waawa interrompude piiji ɗin. Hiɗi foori, hiɗi fokkiti. Partagez au maximum, on va bouger. On va bouger dans le nombre de partages ce soir encore. He, wawa hoore ma. Min ngo yi. Ɓe wano hoore mum ɓen fof warno ɗo fuɗɗi waɗugol birde birde. Min ɓe fof ɓe seeku. Hannde ko hombo lutti ko Paykun Saare, o étoile. A gera yaron ka tawa wawata. Gerda e mun haa tawa ko ya waalo maaya. Tawa Paykun Saare no wayi, no wayi non. Fus sanza e makko. Donc, min haaju an alaa e ballon. Haaju, min e, si ɗa ɗaɓɓude gorko poɓo. Fottu e ɓee tato. Gorko poɓo mo alaa golle. Ko jottooɗo accita haaju mun, inna no yaade ndaara ballon. Gorko ka yiɗaa o kala ka sisay huɓɓinte himo jooɗii. Gorko kala ka rewɓe tato, ɗiɗo jooɗii ko kanko wonata tato. Sa fotti e ɓe terto. Birdi birdi. Min ɗo, fuu sa accintinna lan golle an ɗen. Min lan anndi Nabulaay Keyta ɓuraa lan. Sadio Mané ɓuraa lan. Min si no saati ɓurgol ɓen ko min. Min hande a tawat, min hay kan a tawata baradaare ataya no jooɗi. Si ɗaɗa, si gorko, si ɓiɗɗo ma naati puynda, ar ka makko ñande a taway ɗon barada ataya no huɓɓina. Hiɓe woola fii New York City e jam. Min accu alaa e ɗin piiji. Parce que ko wonɗa kon natande ko beppale, wana ɗum woni ko objectif ma. Sa Guinéenjo no jooɗo ndaara ballon, andu o alaa souci, o alaa stress. Vision makko alaa fii changement. Menen yo ballon seeko. Min ɗo lan ɓuri ballon. Min haalan ma. Ko an haaju mum woni e ballon. Chers Guinéens, chers compatriotes. Jama on faamu vision on, objectif on, on se déteste jamais. Awa hannde cauchemar maɓɓe on ko Cellou Dalein. Hannde mo CNRD udditanta yiitere, miijitoo fii mum, inna, a, anndi ko mbo empêchata men wonugol ɗo, ko Cellou Dalein. Jooni non ɗo, ko mi toroto jamaa on, yimɓe ɓen fop, yimɓe ɓen fop, ko yo anndu ñande kala Cellou Dalein tippata la Guinée. Ko yo wonu forte mobilisé. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya, o anndi, a, ko mi geri ɗo kon fow jaa, mi hulɓinta Cellou Dalein. Wallahi, billahi, tallahi. Lan welti à 1000% ko mi heɗiti o discours Cellou Dalein. Ko ɓe yewti kon Gambi. Ca anndi goonga. He, hay patron ma sa wolanii mo goonga, wande a wolanii mo goonga, hay so yiɗa. Aray mo anndi ko jawdi o ɓurma. Wanaa goɗɗum. On faamine? Cellou Dalein ka wiiɓe ɗon, ɓe jatti lan suudu ndun e hoore tooñe. Ɓe liɓi. Ɓe yahi ɓe koosi suudu an ndun Labe, si ɓe faalaa ɓe liɓay fop. Miɗo marno jardin de plantation wonɗo Koya ɓe jatti. Kono min Cellou Dalein, mi yejjitaali woɓɓe goo waranooma. Ɓen mayɓe ɗon e ɗin cuuɗi ɗon, ko honɗum ɓuri? Mais ça, c'est un objectif très noble. O wi'i ɗon, hay si mi maayay, mi rekilta. En waɗay combat o. Wallay ko Mamadi Doumbouya nanno ɗum, ko bum waɗi ka ɓernde makko. Bum, bum, a wi'ay rafal. Parce que o anndi, a, awa ka mi rewani oo ɗoo kon fof, marsata. Jooni non hino ko haanini ɓe, ɓe yiltitorta ɓaawo ɓe wata yeeso. A, mi haalana on ɗoo non kon non on faamaali. Mamadi Doumbouya, hannde ko neɗɗo hulɗo, tawɗo kadi ko beppe. Na o yiɗa peuple la Guinée on few. O meeɗa yiɗude Guinéenjo. Vision makko on ko règlement de compte. C'est arrosé Cellou Dalein. Hannde non, hiɗen anndi ɓee ɗoo ɓe waawi warde goɗɗo flagrant. Flagrant. Ɓe wara on tigi, ɓe saybinna mo, tawata hay fus gooto e mon alaa ko waawi. Ɗoo Guinéenɓe ɓen ko duwa faamugol. Vision men on, c'est comment d'abord défendre Cellou Dalein avant que ça soit trop tard. Parce que hannde ɓe wakkili maayugol Cellou Dalein maaya fii ta pullo laamu. Jooni non ɗoo ko watten e foppu meɗen, no woodi buy sikkuɓe Cellou Dalein laamotaako so alaa e nder la Guinée. Kono Cellou Dalein, awa mi haalana on ɗoo, o empêche Mamadi Doumbouya si ko dehors e leydi ndin woni, hara o alaa e nder République de Guinée. Ko honno ɓe innata coordination, ko honno wiyetee directeur, ko honno wiyetee fédération. Hannde Cellou Dalein hino waawi wonugol Dakar ɗoo, o programme déstabilisugol CNRD, hara no newi. Lanɗo hakkaaɗo ɓurata Yaya Jammeh. E nder Afrique de l'Ouest, tawata kadi cuucal reedu e programme. Mi haalana on ɗoo hannde fii lamɓe tato jamaa. Ndaaron tawon ko honno ɓe beebiniraa, ko honno ɓe ittiraa. Mi wowlana on fii Yaya Jammeh, mi wowlana on fii Blaise Compaoré, mi wowlana on ɗoo fii o wi'eteeɗo Gbagbo. Lanɗo Côte d'Ivoire, e lanɗo Burkina Faso, e lanɗo Gambie. Parce que o anndi, mi faalete o yewtugol haa ko ɗum waɗi si mi wi'i sa ndaari lan, sa alaa hakkil a feetay. Mi jonna on tawo lanɗo ɓattiiɗo ɗo on. E on anndi, mo anndaa ma yurmetaake ma. Mo anndaa jikku ma e capacité ma détestete. Neɗɗo fof so anndaa ko an woni hombo. Haray souvent, himo waɗa ama itta. Kono waɗi Sellu Balde wi'i hannde, wo boobo no suusi fijirgol endu neene mum, kono suusataa fijirgol ɓottere ben mum. On acca yakke. On acca yakke fii temo. Ko kanko yewti, kanko Sellu Balde yewti nokku goo. O wi'i, boobo no waawi fijirde endu neene mum ka, kono suusataa fijirgol poɗɗe ben mum ɗen. Ko goonga, parce que ɗum wanaa biberon no. Ko pular le fof le ko acce tan min ni o si mi hewtitii ka geetooru an hakkunde e Alla ko woletee kon tawa no foori. Hannde kadi takkagol alaa. Wolana yimɓe ɓen ko laaɓi pos. Haa faamon, ay mi anndi on nanta pular. Jooni ko kon tigi wolani on haa yiɗon nanɗon wo, ko ɗum annduɗon ko goonga. Yes, saya. Paykun Saare anndintinna on ɓe lamɓe ɓe ɗo tato. Mi fuɗɗora o wi'eteeɗo Yaya Jammeh. Yaya Jammeh tellement que ko Gambien ɓe ɓen hulnoo mo, si mo feƴƴude, hara hiɓe ugginoo, woɓɓe hara no diwna, woɓɓe hara no trembla, no waɗa ni. Ii, Yaya Jammeh no feƴƴude. La ilaha illallah Muhammad. Hey, hara ɓe sintira. Ay, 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 o wi'eteeɗo Adama Barrow décidi laamagol e République de Gambie. Un petit pays. O wi'i mi laamoto Gambie. Yaya Jammeh yo wontaaɗo. Ɓe ɓe waray mo, ɓe ɓe waɗay mo ɗum, alaa ko ɓe hulɓiniraali mo. O wi'i, ok. O dogi taw o yahi Bissau. O yahi Bissau, waɗi o basi Sénégal ɗo. Macky Sall inni a laamoto ɗon. Hakkunde Alla gerda haa Yaya Jammeh tawi marsata. Yaya Jammeh ka tawi ŋaɗi ŋas. O wi'ino ka tigi Alpha Condé faabo lan yaltinaami e nder leydi Gambi ndin. Billahi wallahi tallahi. Ko Alpha Condé arno ƴetti Yaya Jammeh yaltini mo. Investiture. Kanko e Adama Barrow laati o laami. Jam waali talli. Ɗum feƴƴi. Alassane Ouattara, lanɗo on ni Côte d'Ivoire, kanko e Gbagbo ɓe monti. Ko ɓuri 1500 personnes wara. Tappa, o dartori Burkina. O wi'i mi laamoto Côte d'Ivoire. Na e nder Côte d'Ivoire o dari de. Ko Burkina Faso o wonno. Nana on sima Gbagbo nenna. Il y a des opposants qui se trouvent à l'étranger, qui n'osent pas de revenir à Côte d'Ivoire. Kono jama, ayo décidi o soofinay mo. He, kaka nder palais ɓe nangoy Gbagbo, ɓe haɓɓi mo haa o yoori. Ɓe yaltini e teleeji ɗin fof. Alaa tele mo yaltinaano ɗum nden ñande. Ñeƴƴuno. Blaise Compaoré. O lanɗo nangaaɗo ɗo. Ayo décidi o doginay mo e nder Burkina Faso. Hakkunde Alla ko Côte d'Ivoire, ayo wattaaki paɗe, chemise gooto. Oto wal yaltiri, o dogi, o naatiri ka désert, o yahi Côte d'Ivoire, o changeoya nationalité. Awa jama, min haalani on, billahi wallahi tallahi ne, si Dumbuya fijiri men, ko Sierra Leone yiiroton mo. Accee ɗo seeɗa ni yo. Billahi Dumbuya dogay Lagine haa jama on inna, la ila. Ko wonno innude ko président. Min ko ɗum inni nde no kirɗanmi nde Dumbuyare. Billahi nde kirɗanmi. Himo kirɗanmi vrai vrai. Parce que ko bepperi. Ko mi anndi ka joɗɗon tawo. Ko bepperi alaa ko hoolortinaɗen pinkaaje ɗe wonde ɗon ɓaawo makko. Fus, nothing forever. Dumbuya alaa ko gollata a weltina Guinéen jo. Dumbuya wata gudoronangol Lagine goɗɗum. Dumbuya wata devel. Alpha Condé ta wiino ɗon ko légal. Ko kanko gañi. Kono Alpha Condé waɗi. Qu'est-ce qu'Alpha Condé a fait? Alpha Condé a fait face à quoi? Hay 10 kilomètres de goudron o waawaali waɗugol. Donc, awa piiji ɗin, ko yo laaɓan on pos. En raklay Dumbuya, hara no newi. Jooni non, ko honɗum woni importance on si Cellou Dalein alaa Lagine? Hiɗon anndi fewndo ɗoo ni, wonay nini ni, si Cellou Dalein hino e Lagine ni, ɗon anndi haray no ɓe encerclino ka makko. Haray no nini ka Cellou Dalein naatata, yaltata. Naatata, yaltata. Haray no koko waɗi yeeso men. A nanay ɓe wi'a, c'est nous qui a libéré Cellou Dalein, c'est nous qui l'a dit de sortir et rentrer. Kono a, si ɓe annduno ɗum, jaa ɓe wattaano. Alpha Condé e hoore mum, on mo yi'oton ɗon, on dictateur jo wonnooɗo ɗon. Alpha Condé n'a jamais fait 3 semaines pendant la campagne guinéenne. En 2010, 3 semaines en République de Guinée, il n'a pas fait. Il n'a pas fait. Ko enen ɗo fof hawtiti. Wi yo Cellou Dalein yaw ñawlo Porto, ɓen ka. Ko enen fof hawtiti ka. Ko enen ɗo fof inde yo Cellou Dalein yaw France o négocia. E ka négociété ton fof ka. A mi alana on, na onon de jogiti Cellou Dalein. Hande kadi wona militant e sympathisant jogiti Cellou Dalein de. Cellou Dalein ko wawi innugol ko yo motive recherche ɗon. Kono wallahi Cellou Dalein no andi o laamoto de. Ɗum noon no wonani mo 1000% hakkunde en e Allah. Déjà, contre, c'est-à-dire la welti tawata ko Cellou Dalein tun noddete e justice, haray nodduɓe ɓen no maapi. Nodduɓe mo ɓen ɲaawore no maapi. Ko honno, est-ce que ko honno ɓe gerdata? Parce que ils sont tellement encerclés. Hiɓe maapi ko honno Cellou Dalein nootorta ɓe ton. A tooɲii goɗɗo, a noddii mo e justice, ɗa lannditaade kadi, est-ce que o aray walla o arata? Awa Doumbouya, hay ɗa hooli ka lanɗo leggal Lagine, waɗanii Cellou Dalein mandat d'arrêt international. Ndaara non ko feƴƴata kon. Ndaara ko feƴƴata kon jooni. O yi'i mediyaaji njani no haala ɗum. O yi'i France 24 no haala fii ɗum. O yi'i Africa 24 no haala fii ɗum. Ɓe haalta. On nanta ɓen no haala fii ɗum, fii Cellou Dalein no waɗana nii walla nii. Ko nanton no woola ɗum. Ko Film FM, Espace FM, Sabari FM. Ko ɓen wolta fii ɗum. Télévision ji international ɗi fof men raakli ɗi. Men jonnii ɓe coggu hakke um maɓɓe kun. Hannde kadi ko si Cellou Dalein beleesaama walla waɗaama ni, ɓe yawa Cellou Dalein tooɲaama, Cellou, hee, on faamaali. Alpha Condé yoɓayno France 24, ɓe woola ko ɓe anndi, ko ɓe annda. Habbe ɗo al avocat, e semaine aroowo on. O ara yewtugol fii histoire ji Mamadi Doumbouya, non tigi ngal ɗon. No arde, terre à terre. Ko guerre de la communication wona. Awa jama, pas de recul. Ko mi torotoo ɗo population on, ko wonugol serré, mobilisé, déterminé. Hannde ɓe trompi médiaji ɗin fop. Alaa média wonɗo en République de Guinée mo trompaaka. Fop no trompa. Fop woni média télé, woni kala média wowloowo e nder République de Guinée on ko trompaaɗo. Hannde ko wiyetee kon CNT, ko wiyetee kon Kiev, ɗum ɗo fop koko trompa, ko tawata ko illégal e alaa marsude hay huunde. Jooni non, ko torteɗen ɗo population o, jama leydi ndin, yimɓe République ɓen, ko yo wonu forte mobilisé. Cellou Dalein o artay e nder République de Guinée on. O artay haa o hewta, o naata Lagine, o laamoo. Na Manden Jalon laamini Alpha Condé de. Na hottu Guinée laamini mo de. Alpha Condé ko faalno laamagol, o ɗaɓɓuno laamu ngo. Awa Cellou Dalein laamoto, hara janno waali talli. Ndaare mo ɗo en, je vais montrer quelques images de Cellou Dalein de la journée aujourd'hui. Iya non hoore mon. Ko non koye maapi. Allahu akbar. O yi'i har jooni Cellou Dalein ko kanko. O yi'i nde ɗon waɗa birdi birdiire ton Cellou Dalein kan no fijudude e taaniraaɓe mum. Ka salon mum goy. Ɓay ɓe zuwa ga tombola ka. Ko non maapi. E yo lele. Cellou Dalein hayta kay ɗum. He, kanko e taaniraaɓe makko ɓe fija ɗuma. Tombola ka nder suudu to. Ka salon. Hiɓe fija ton tombola parce que il est rassuré à 100%. Ko maapi. Ndaare ɗo jama, regardez. Hiɓe tappa tombola nder ga. Cellou Dalein haa jakkay ɗum de. Ko non maapi. Assemblée o ndaare ɗo ka salon makko o ndaari. Hino. Jooɗi free. Woni ça va. On yii. Il est free. Très free. Ha, honno wuri ɗum ɗo? Hin ɗo première dame on. Hiɓe ka salon, hiɓe poosi, jooɗe ton Lagine waɗugol birdi birdiire. Nani? Sikkon ko Cellou Dalein perdi. Ɗon kirɗi ka. Ɗon kirɗi. CNRD no kirɗa lan. Si mi ɓe no waɗa birdi birdiire, ara Cellou Dalein no kirɗa ɓe taw. Parce que c'est des gamins qui ne sait rien du tout. Cellou Dalein ko honno o wowlata ko o wowlaali. Hannde ko honno Cellou Dalein présentoto ko o présentaaki. Awa kala wi'uɗo Cellou Dalein yo présente Lagine. Ko honɗum, c'est-à-dire, dans quel motif? Cellou Dalein nooto justice hombo? Hombo Cellou Dalein noototo? Onon ɗon kirɗi. Hakkunde Allah yaade Guinéen la. Mi anndaa si tawi ko e maɓɓe ɗen no jooɗi. Cellou Dalein nooto Doumbouya. Doumbouya liɓuɗo mo suudu e hoore tooñe, e hoore njaggu, e hoore fenaande. Mais Guinéen ko honde faamoton? Ko honde tuma anndoton ko honto wonaa? Goɗɗo liɓa ma suudu, piita ndu e leydi e hoore njaggu. Ndaare hannde tooñe ɗen. Est-ce que ka Sidiya Touré liɓaama? Ka Sidiya Touré, ay Sidiya Touré wanaa pullo. Ɓe liɓono suudu makko ndun. Pourtant ko ñande wootere ɓe yahani ɓe. Kono ko suudu Cellou Dalein ndun liɓaa. Mi haalanii non, mi haalanii mo kala waɗɗo ɗon birkiire. Walla si ko masonjo, o yahay no sakkitorta non. Kala société arɗo wi'uɗo gollay ɗon, ɓe viray mo. Hannde Dixinn Taw no duwa yaltude manifesto, wi'a, "Ah, on liɓanii men ɗo leader jo amen on ɗo suudu makko ɗo. Hannde meɗen lanndi ala immédiat yo lekkol waɗu walla départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Ala immédiat." Ɗum no duwa waɗde ka nder commune. Hakkunden e Allah. Dixinn no duwa yaltude réclama on lekkol. Parce que ko e hoore beppale ɓe ari ɓe liɓi suudu ndun. Ko fii tun ko pullo. Nana non ɓe inna, "Non, Paikoun Sarre, il faut parler en français. Faut pas être raciste." Ko ni ɓe wariri Diallo Telli. Ko ni ɓe wariri cadre ɓe Diallo 3. Ɓee ɗo fof ko ni warira. Parce que on sa'a yari fulɓe ɓen, ɓe andaali monde moderne on. Hara en anndaa ko honɗum woni capacité. Hannde ni, si Paikoun Sarre nanngete, ko fulɓe Fuuta goo wonata complice. Billahi wallahi tallahi. Kono Allah sortay ɓen fof e juuɗe men. Ɓen fof yaltay. Cellou Dalein laamoto la Guinée. Billahi wallahi tallahi. Il va diriger la Guinée comme il faut. Yo Guinéenjo maru maandi to. Hannde non, Maninkaaɓe ɓen no maapi moƴƴa. Maninkaaɓe ɓe tooñataa ɓen. Ɓen ɗon anndi hannde Mamadi Doumbouya hay gooto wonanaa mo. Et puis ko ɓuri mi mettude fof, on maccuɗo wi'eteeɗo Mamadi Doumbouya, ko enen pullo Fuuta ñiiɓinani o laamu. Ko ɓurata mi mettude fof, no Allah no tagi puloy naafigiwoy. Kono he, fulɓe buy maayay Lagine ɗo, hara ɓe udditi gite e kine e hunduko fap hakkunde e Allah. Billahi, wallahi, tallahi. Fulɓe buy maayay, haray ɓe wattani ɓe gite ɗen ombotaako. Neeɓataa kadi. Parce que on anndi tagaaɗo, ko marɗaa o, si tawi ɓernde maa nden weltaaki, a maayiray no yurmiri. Si a ɗaɓɓi ko ɗaɓɓuɗaa o, a maayiray no maayirɗaa o. Nde ɗon maaya kadi hara on waylike. On wontay kulle. Billahi wallahi tallahi. On foppu mo, onon fulɓe wonɓe dogude ɗon ɓaawo Doumbouya e hoore tooñe. Nde ɗon maaya, ko min haalani on. On wa'ay wa gooki. Buy e mon transformoto. Hara hay goɗɗo yo yi'ataa annoora jalbeendi e yeeso mon ɗon. Min non haali, mayen tun. Lagine ɗo, ko ka tonga. Ɓe soofinay Mamadi Doumbouya, Cellou Dalein hetta laamu ngun. Jonna on ɗo un petit truc qui était très franc, tande Dadis Camara. Dadis Camara o bewno haa o wi'i o ɓortoto tenue. O présente aux élections présidentielles. Jama o wi'i mo ko fenaande. Awa jama, nde inane Mamadi Doumbouya on si timmi, si ɗum tawtii mo Lagine, naa min haalanta on, on foppu mon, on yi'anay hoore mon. Wallahi, billahi, tallahi, Mamadi Doumbouya, il sera à genoux. Il va regretter pour quelle raison il a pris ce pouvoir. Parce que Guinéen ɓen taw no duwa rappelude mo, comme Cellou Baldé ko yewti kon hannde, c'est clair. Laamu ngun wanaa laamu makko. Wanaa pouvoir makko, ko enen joɗɗini mo. Ko enen waɗi mo illégitime. Ko enen ni wa Doumbouya. Hannde o maccuɗo mo alaa système. Anndaa ko iwri butisiiru ɓii macculdu huɗaandu. Ara haɓɓitoo ko ma aserna pullo Fuuta. E fulɓe. Ko ɗum, commerçant pullo Fuuta beppidaama si sanzaali stratégie mum. On yi'ay, ɓe ñaamanay on haa lanna directement. Anndi mi haalanno on, onon commerçant ɓe fulɓe, buy nodduno lan. Wi, "A Paykun Saare, ɗa anndi ko laamu ni, min ni on he o yaltay e ɗum. Na affaire laamu." O maison de commerce waɗanooɗo, na ɓe déstabilise mo maison de commerce on. Ɓe déstabilise ɗum. Parce que ɗon anndi no woodi ko marsata. Yo pullo Fuuta, buy ɗon sikkay no mari mbuuɗi. Onon on sikkay ko milliardaire ɓe. Sikkon ɗo waawi ñamminde 13 millions d'habitants. Ko peppale. Fof son alaa hen. Les plus pauvres de la République ko ɓe commerçant ɓe fulɓe. Vrai bepperi ɓe. Fof so ɓe alaa sina sekko. Ɓurɓe ɓen ko jawle, jawle ñawlaaɗe jogiti. E condition vie très grave. Très grave. So on wattani yila ko anndirton ɓe commerçant ɓe fulɓe, ɓurɓe ɓen na jawdi laaɓundi ɓe jogiti. Billahi, wallahi, tallahi, konte. Ko patron ɓe njelo heɓi battane moƴƴe e nder République de Guinée o. Fuɗɗoron ka garanji haa ka tosokuuji. Sinaa mo oto lanci o ko mo gastrique. Sinaa mo gastrique o ko mo diabète. Sinaa mo diabète o ko mo paralyse. Sinaa mo paralyse o. Aya, nde on tigi dono lanna o a tawa waywa kulli. Haa hannde en yiyaali patronjo no ton mayɗo battane moƴƴuɗe. So on yiwi on lankaari, sinaa mo oto luubi o, ko mayɗo gasiriki, walla mo reedu mum seeka, annde a yiyay ɗo miskino no jooɗo ɗo e jullere o maaya. Direct, hara fof so waɗaali mo. Ɓe wi'i moƴƴaneede no fuɗɗi e battane moƴƴe. So e annde ɗo ustaasi oy bus, wonay ɗo balɗe tun, ɓe remontay gokkun tun, ɓe beppina ɓe. Fii honɗun? Parce que ɓe aray ɗo ɓe faaminana jamaa on, ɓe moƴƴi ɓuri diina kan. Quelque temps plus tard, farapa ɓe wunsun, tawata kay ɓe yeddata. Hara alaa ko ɓe wowla, hay ɓe wowli ɓe tawa ko ɓe deƴƴi hokko. Parce que ɓe anndi, wonaa ɗum woni ka ɓerɗe maɓɓe. Hannde Usmaani Gaawal, ndaare, c'est très frappant. Très frappant. Usmaani Gaawal hannde, kono ɓe yaltinira mo nder ton, ko ɗum fewndi. Parce que hannde naa ka, ko naafigi. Ko ɓe yahayno fen e Usmaani Gaawal. O arayno o ɲalla ka Sellu Dalen, o hiiroya ka Alpha Condé. Billahi wallahi tallahi. Alpha Condé no tawa e ko wi Usmaani Gaawal yaha o présento ka maison centrale. E wonnooɓe nder ton ɓen fof no anndi no Usmaani Gaawal wonirno nder ton. Bus no ton. Hannde so ndaari ɗo, ko encercle ɓe wiinooɓe ko njaatigiiɓe Sellu Dalen, ko ɓen woni innugol. Sellu Dalen, yo artu, o présento, o fus dossier makko bona, dossier makko no laaɓi. Jooni non onon wonnooɓe wiide ɗum ɓen, dossier makko no laaɓi. Kono wiyanto yo Sellu Dalen yaw présento e mouvement fenaande. Fii honɗum? Parce que ɗon anndi ko tooñe, ko njaggu, ko bandiyaagal. Fii honno yaha inno yo présento. Mamadi Doumbouya, e ino ko woni mo kon fallude. D'abord, yo anndu ko wiyetee kon développement de la sous-région. Fewndo ɗoo ni Sellu Dalen no baari mo piiji buy. So himo moni, kanko tigi mo anndi. Sellu Dalen no kali mo. Ɓe aray non haalugol. Min non ɓe fankata de. Maninka ko jeli. Ɓe fankata. Ɓe aray non haalugol ko Sellu Dalen sonji ɓe kon. On anndi Alpha Condé o haalno o wi'i, y a certains leaders qui empêchent notre pays d'être développé. Alpha Condé haaluno en. Awa fewndo ɗoo, e ino ko ino ko metti Mamadi Doumbouya kon. Ɓinnu non taw ka nder palais ko be palais woni ton. Min mi yaha mi yii. Miɗo anndi on no e palais on jooɗori. Ko be palais penaale. Et puis, ko ɓe innata ɗoo, meɗen wallira mbuuɗi. Nations Unies no addani men mbuuɗi. Kaari e kaari no walliri men mbuuɗi. Ko be palais. Min no ɓe ko fenaande. Jooni non honto ɗin mbuuɗi addanooɗi? Ɓe innuno Mon Simandu, Mon Kaleta, ni e ni, Sopiti. Ɗum fof no addana mbuuɗi. Honto mbuuɗi ɗin woni? Parce que ko on semblant ɓe wonno waɗde, ɓe faaminana Guinéen ɓen tout va bien. Mais tout va mal. Kono Mamadi Doumbouya waɗani hannde hay militaire ɓe ɓen ka camp. Tawata ko ɓen ɗon woni proche. L'armée est divisée depuis quand? Hannde ɗini Mamadi Doumbouya tente à arroser beaucoup de maisons de général. Donc, dans ce sens, mo anndi nini, militaire on hendaaki salaire on. Hey, ko ɗon jamaa woni ko woni kon. Militaire ɓe no ton ɓe hendaaki salaire. Moni on araali. Ɓen militaire ɓe ɗon, hiɓe décidi. Si Mamadi Doumbouya yahi hay Kindiya, ko koya tun ɓe arta ɓe joɗɗina genre de combat wal, ɓe nanga aéroport on e port on. E radio RTG on. Ɗulle ko habbe, ko pellet, billahi wallahi tallahi. Ɗum yo laaɓiran on. Wa si tawi mo ɗaanike finay, si tawi balɗe makko lannaali, ɓe beebinay Mamadi Doumbouya hakkunde Allah. Ndaare tun, no holli figure on, Mamadi Doumbouya o yaata Nzérékoré. Ɓe jeeji mo haa ɓe ronki. O wi'i o yaata. Alaa ko ɓe jeejaali mo. Hee, Mamadi Doumbouya kan Conakry o laami. Wo buusata, alaa ko ɓe haalaali. Ɓe jeeji mo haa ɓe yaltina yimɓe ɓen. O wi'i mo wakkili waɗugol vidéo conférence, kono o yaltata. Argument makko ino wo kanko na campagne o woni. Jooni kadi mo haɓɓiti, o nelay payle makko fenaandeeje ɗen, yo ɓen aru wi'a. Wona Mamadi Doumbouya ne veut pas le pouvoir, il n'a jamais pris le pouvoir, il n'a jamais aimé le pouvoir. Nane be palais. Mamadi Doumbouya yiɗaali laamu hannde taw o wowlaali taw ko laaɓi. Ko tawata no henti, ndaare non jooni ɗo. Bientôt 9 mois, la Guinée est dans le merde. Dans le merde, parce que o wujji ko jeya. Mamadi Doumbouya si tawno ko laaɓi o faala, ko henti. C'est très simple. O aray no organise élection, o furkanno. Tawno no moƴƴani mo, kono hay ko huɗaaɗo, ko mo neene mum huɗi woni Mamadi Doumbouya, o alaa barki. Mamadi Doumbouya, si Lagine fof no ɗaɓɓude huɗaaɗo, si on fotti e makko yilte. Bil, huɗaa haa soofida. Huɗaa, hakka haa tawi ka hakke o ŋatti ɗon. A nana woɓɓe nayi nana, ko lanɗo. Mamadi Doumbouya wonaa lanɗo de. Mamadi Doumbouya ko arɗo ƴetti Lagine en otage. Ko ɗum wonɗon on faamaali. Mamadi Doumbouya wonaa lanɗo de. O meeɗaa wonde lanɗo. Ndaare taw no investiture makko on waɗiraano. Naa o lanɗo de. Et puis kala mo o nomi ɗon ko intimidaaɗo. Hay gooto alaa ɗon dans le règlement. Tawata ko c'est dans l'ordre. Dans l'ordre. Ko huɗaaɗo simple. Ko bandi yeeyayɓe doroogu ari ƴetti Lagine en otage. Ils n'ont aucune responsabilité. Aucune responsabilité. Ndaare tun. 8 mois o yaha ƴetton note. Hannde hay wonɓe ɓe Lagine no faalaa yaltude. Awa ko mi innata on ɗo, ko yo on anndu, il faut que les gens aillent à leur responsabilité. So o waɗaali, Cellou Dalein wona e Sénégal ɗo, himo e jam, o waɗa litto makko on. Hara c'est clair. Tawata non, Lagine kadi wonay empêché. Ɗo kadi mi anndintinnay leƴƴi ɗin fop. Lagine wayi wa Sénégal o ɲande pullo on laami. Ɗum ko Cellou Dalein. Ça soit clair pour vous. Guinéen on no duwa andintinneede ɗum ɗon. Lagine sanzi wo wawa Sénégal walla wa Sierra Leone ɲande Cellou Dalein laami. Si ɗum woopi, Lagine on meeɗa yiide ko foti e télé walla e téléphone. Min haalani on. Parce que Lagine ko jamaa woni faamaali ko ɓe gaynata tun lammina. Mino grand un zuwo un teemi France ɗo wono adda noma directeur. Teemi o zuwata. Ko yata kon Guinée Games ko ɗum o zuwayno to. Lagine c'est des vauriens, c'est des vagabonds qui ne connaît rien. Aɗa anda anduno ɓen ko bepperiɓe golle maɓɓe o dekkugol beere wola fenande. Tawa ko ɗum woni stratégie maɓɓe on, c'est clair. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est d'être mobilisés, demander à la immédiat le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Si ɗum waɗaali, jooɗe habbo ɗon seeɗa. Esprit makko on, c'est diviser pour régner. Mi haalana on ɗo kadi, ɓe accaali liɓo cuuɗi on nani. Il fait semblant, mais jalanji Mamadi Doumbouya ɗin no oblige mo liɓugol cuuɗi. Je vous mens pas, hein. Leur objectif, leur vision, c'est comment casser les maisons. Sikkuɗo ɓe liɓata on tigi sikki fenande. Ɓe liɓay ko ɓe yaltiri ka média ɗo ɓe inni, on a arrêté les casser des maisons. Nde ɲande Madina Busura ari ɓe lanca ton. C'est clair et net. C'est clair et net. Donc tout le monde doit savoir, tout le monde doit savoir, cuuɗi wona ɗin liɓeede, hino continue. Ɓe remboursata kadi. Ɓe alaa kadi remboursugol. Donc, hannde bonnanaaɓe perdi, e yo jamaa on faamu tout sincèrement, Mamadi Doumbouya, o liɓay, o bonnanay population on. Yo non ko torondirɗen ɗo, ay ɗon anndi fewndo ɗo wanaa ka studio meɗen wonɗen, en waɗay live mo 1 heure de temps, anndintinnen konu ngun ko honto fewnda. Haray Guinéenɓe ɓen fop, miɗo tori on, jarni on, weltani on, surtout ɓe on ɓe partage ɗi vidéo ji. Kala naatuɗo e nder live on, objectif on wanaa hay fii huunde. Objectif on wanaa fii contre hay gooto. Objectif on ko kala naatuɗo ko yo sendutu vidéo on, fii ɓen ɓe wonɗen wowlande yo hewto e ɓe. Ko ɗum ɗo woni vision mon on. Kala naatuɗo partage, like, parce que ɗon anndi ni ɓe joɗɗini yimɓe stratégie ɓe. Tawooɓe ɓen ɗon ko argol attaque ɗi vidéo ji meɗen. Ɗo waɗi kadi fulɓe monaniiɓe on tigi, parce que onon wowi ɗon arde ndaarol lan. Fii ko mi woni kon yewtude. Fii ko mi, ɓe anndaa non min, ko âme et corps, énergie am mi ari mi jonni, mi ƴetti renseignement mi jonni on. Haray ko toriɗen non ɗo en waynitaade, mi torike Allah, mi fattike Allah. O karamokoojo wonɗo guerre de Charles White, Allah yo hokku mo doole, yo hokku mo porgal. Allah yo wattu Charles White ñaariiru. Jaɓe amina. Allah Charles White ya wontu ñaariwal. Ñaari, bimbi weta tun ta wonino kullum. Hara ko ñaari ɓale on. Charles White men waylete men watta ma kulluru. Charles White deno, Charles White a beppidama. Procureur walla avocat beppale. Charles White min alan ma ne, ɓe beebinte a nantondira. Yo ɓe tippinane kaya wi njani. Hara ka yawɗa oɗo hayloda e majje, hara no fota a reedu ma ndun, ɓii maccuɗo. Ɓii sa, he? Ɗum no muusi. Charles White na ŋari, reedu makko, he? Lagine no laama. La ilaha illallah Muhammad. Des vauriens qui viennent de nulle part. Ɓe ara ɓe innuma. Sa indi no wowlata o anda e hakkil ala ndi, andi dekka tamba na ya, andi jawɗa. Ndi ara ndi ya. La République de Guinée, les social media doit limiter le parlement. Toute une personne qui déraille, qui donne les fausses informations, sera virée à la maison centrale. Inni, he, min, ko min wolanda ɗum. Charles White, a seedata e taƴu reedu. Charles White, min alama e, ka yawɗa wara ɗa huli. Et puis ɓe beppinte a beppide ɗa. Haray karamokooɓe ɓen kan kam meɗen weltani on. Lancane men Charles White o ɓin babba. He jama julɓe ɓen fof no duwa kadi toragol Allah ka julɗon wu. Yo Allah niɓɓinti laamu Mamadi Doumbouya wawa niwre. Yo a, he, e jalbende laamu Mamadi Doumbouya. Yo Allah sendu mo e ɗum. Kala wallowo Mamadi Doumbouya yo Allah fallu mo. Yo Allah defu mo nawnaare wiyeteende tuberculose. Tuberculose. Kala wallowo Mamadi Doumbouya yo Allah fallu mo. Woni pullo, woni forestier, woni chrétien. Kala yaado e Mamadi Doumbouya, Allah defe kasara e masibo. Haray kadi ko mi andintinta on ɗo, ɓe aray warugol ministre ɓe nani. Ka retour ɗo, ɓe aray warugol ministre ɓe Mamadi Doumbouya. He, awa ko ɗon non woni ko woni kon. Haray non en alaa haalude ɗo fow. Haray yo ministre ɓe buy haɓɓu hoore nani. So ƴettaali taxi artu ɗon. Haray ɗo ɓe, jooni non Fuuta kadi. Et j'ai envie de faire passer ce message plus vite que possible avant que ça soit trop tard. Fuuta, mawɓe Fuuta, e mokobaaɓe Fuuta, e yimɓe Fuuta. E ko mi torto on ɗo, hiɓe tandande Fuuta piège njanɗuɗo. Hiɓe décidi warugol ministre ɓe buy e nder Fuuta. No gasa e Bilavogi, ɓe waɗi tracé fii warugol mo e nder Fuuta ton. Fii tooñugol Fuuta. Ay ɗon anndi ɓe rewi reweteeɗe ɗen fof fii senndindirgol Fuuta. Ɗo non, si ɓe ari e nder Fuuta, ta gooto sabotu ɓe. Taw yaltu kadi habboɗen ɓe, jokkon haaju mon. CNRD on, délégation maɓɓe, so ɓe fuɗɗori Zérékoré. Ɓe yaarde non, ɓe aray Fuuta non, ɓe programmaade. Déjà, on yii taw, il tente à empoisonner beaucoup de ministres. Haray ko toriɗen jamaa on e nder Fuuta, ta ɓe raɗo ɓe, yo ɓe accudu ɓe, ɓe waɗa birdi birdire maɓɓe. Rewnon ɓe tun ka duwa ɗon. Taw jokku ɓe de, parce que Mamadi Doumbouya no immini warayɓe ɓe ɓaawo maɓɓe. No arde non, on yiyay. Donc, ɓe faala non planifiede ɗum ko e nder Fuuta. Donc, yo jamaa on anndu, ɗin piiji ɗon no arde. En jonnata ɗo détail ji ɗin fow, en aroya yewtugol fii mum, inchallahu. Haray musiɓɓe am wonɓe landaarde, on arduno haa ɗo onon e Paykun Sare, mo weltani on malgré tout. Il y avait beaucoup de personnes qui suivent la foot. Donc, enen kadi foot men on joui ɗo, kala tawaaɗo ɗo, anndi ko feƴƴi kon e nder République de Guinée. Haray yo Allah protège Fuuta Jalon, yo Allah ɓantu fii Fuuta, yo Allah waɗu ɓiɗɗo pullo on ardo leydi ndin. He! Ñande pullo laami. Nde ñande kadi ko ñalaande goo. Allah yo sellu laamu. Yo sellu dalen laamu, mo kala kadi sellu dalen tori on duwa. On anndi ko no woppintinni ɗum ɗo e sellu dalen ko duwaaji mun ɗin. Yo Allah sendu sellu dalen ayɓe makko ɓen. Usmaani Gaawal yo Allah falle. Yo Allah ittu ko beppini hay si ko banto. Ɗo e faɗɗi janngo, hara ko banto wulngo, hara ko ɗum woltee ka média. Banto soofidango. Torki Allah, fattiki Allah, Allah ya heɓu ko seeke banto. Ay ko ɓiɗɗo halal, wanaa min heɓiraa ɗum ni. Usmaani Gaawal, Allah ya heɓu ko naadindire vrai vrai. Hara ko ɗum woletee ka médiaji. Ɗo e le 11. Allah yo soorijo iwru ko iwri wo seeka ma banto, hara ko banto wulngo kat kat. Torki Allah, fattiki Allah, Allah yo on beebondir ka pale to. Weccondiron, haa nantondiron. He! Kala le ka hunduko an kon naati. Torki Allah, fattiki Allah. Min le lan anndi kala ko mi tori Allah, ko kun fayakun. Allah ɓe beebi Usmaani Gaawal, haa ɓe filma mo. Anndi min no Usmaani Gaawal, Lagine foppo a herse. Ɓe ari siruma yedduɗa. A ɓay ko beebini haa beebideɗa. A dartike walluɗo ma, yo Allah beebini. Usmaani Gaawal an e hersa on tokki. Usmaani Gaawal, Baawuri. Sule Caangel. E ɗo ko Lagine fof huɗi ɓe, ɓe jaɓi Amina. Haray ko ɗum musiɓɓe wonɓe landaarde. He, e miijanaaki gooto ko boni. Kono Abdoulaye Ba wi, he Abdoulaye Ba Kindiya. He, mais, la big up ma, hakkunde Allah. He, no Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ba, tu es lion. Je vous dis, hein, s'il y avait pas comme Abdoulaye Ba là, ara no ɗiɗi pullo no ngata kollum. Donc, on se retrouve demain soir, Inch'Allah, à partir de 20 heures ou après demain soir. Peut-être demain, je vais bouger pour une autre ville. Donc, ne vous inquiétez pas. Tout ira bien, Inch'Allah. Tout ira comme il faut. Je vous embrasse et je vous souhaite longue vie. Yo Allah tawnu en enen fottuɓe ɗo ɓen fof laamu Cellou Dalein avant que ça soit trop tard. Donc, Mamadi Doumbouya, on va lui arracher, Inch'Allah. Ça commence, ça ne fait que commencer encore. Au revoir.